avek enn group de pèlerin de la parwas Sint-Elèn, nou a 36 an tou, nou a Zerizalem e nou ti koumans nou pelerinaz le 28 septam e nou ti sipoze pran lavion zordi pou al Istanboul, donk a 20 er se swar, me avek lager ki finn deklare, donk tou frontier ferme, aeropor, tou vol inn anile. Donk la, nou a Bethleem, ki apepre a enn kinzenn de kilomet de Zerizalem, nou dan enn lotel, e nou pe atann, nou pa kone konbien tan sa lager la pou dire. La, nou pe atann si nou gagn enn lot posibilite pou nou rant Moris, me pou le moman, nou dan latant, e vwala. Mersi pou zot soutien. Nou an sekirite, nou bien, me nou pa konn laswit. Ben, je tiens à vous rassurer qu'on est bien protégé. On est dans un hôtel et voilà, on s'occupe de nous. Et l'organisation est là, l'agence fait de son mieux, le diocèse est au courant et on est bien protégé.